Salai saltham dasaramui watui nokbar kotor phaimani bai hasteni kwbangko lukurokni deramang ang baikha keboni nok huk dera baikha keboni buphang waphang kwagui nogo senjagui nokni manui jotono dera baikha nukhung kwplangui tongnani nok kwrui wngui chachara nangui tongbaimani koktoma o watui jorao abo haino yang halahali ashram bari TTDC constituency bahaino tongkosung lukurokni kotor deramang baikha watui kotor nokbar phaimani bai yang MDC Prasmit Debbarma koktoma no khanaui Naikha nokbar watui phai Jwngjal Kwlaijak lukurok bai borokni tamo dera kha tei borokni jwngjal no thangui Naikha MDC Prasmit Debbarma tei lukurok bahaino borokni khani kongno saikhanai rwkha MDC no o watui jorao borokni deramang wngmani jwngjal khlaimani kokrokno. Kita kaya pasung nih kok. Bata maya ketiba. Bolong nih, blok tantan nih wo. Bisa blok lah. Bukai di wan segera, sini kok. Terus sang but, segera. Tahu, kamu tahu mana do. Dia nak kau salai saltam boleh tiap hari. Ini menor orang halal banyak kelan hari. Do. Yang kelakar. Aku baru tahu itu sendiri. Aku baru tahu. Ini tahu mana? Boleh bisa obas dulu. Aku lagi orang telang sudah. Telang baik kan? Aku lagi. Tam saya apa? Tadi jadi mau kali obas ini nama itu. Obas ini. Dia tu mandan. Dia obas makan. Kalau bro, so mungkin aku makan tempat itu, aku makan itu pasal di sana, nanti atau satu nama itu. Mau tu datang teman itu tidak? Tidak teman. Tini phungni attawa phai busai phai ang je basamani 9 halal ashram bari ni constituency ni yango halhali saito ani 8 ta bisi tongo 8 ta bisi wo jotto jaga no ang tini thangai bere naikha je jaga nok baikha aro thangka tausu jotoi je 8 ta bisi ni bisingo je nok baijak ang je visit khlaimani tabuk 27 nok nukhung ang visit khlaikya belai khai baksani nok pra uri uitlang thangka baksani thunan jaga kunphan kurikya baksani kotha ko agoi thanga baksani buphang klai phaikya amo haike tabukso 27 nukhung nok nukhung baijak am hai borno nugoi to belai khairoka ang ani edisini hapone hote antrop theke to ang je momane abo ang khlaino tongo aboni karoibo sini common place jembe bang box laikya bobo dro bisi tongo te plus tosila rong rohjak mono ngo khanan bagai verification khanani bagai kai ang je nok baijak rongno angabon boinan musungo sungbo je mansak sung khlainai haibor norok kisa khalogoi mana singnai je ekdom baisuk thanga tonon jagrikya sungborno angkai tabo kem snambui school loga mani tonriwo diri tirwam srabo kaisa kem tongo tabungmo tabuk opros klo sopakya abung anu klo nu khana pura pon kurikya bon nukrung mo bor motlangoi tabuk sungteisa bono bagena kem snambui nai kha khayo sini Tripura government te DC government miliwoi singbong nok kaham khaine naikene khayoi je nok bajar no boni nok tangrirani ব্যবস্থা te bongni je mal mata rok ba bongni mane hune je furniture je bongni damage mani aburongni bo जों compensation dimane nei kha khayo te ang bisas tongo je
ang te disi government hoite ang subanai no state government hoite bo subao nene ang khakayo on baga especially ang SDM kok salane kok sawoi kaham kai verification khlaioi bongno takti dakino bongni mo